Ma dëst Joer organiséiert d'Landjugend Öewersauer eise sechsten Autoball, wou mer an d'Ekippen de Fouss duerch den Auto ersëtzen an probéieren dann Fussball hei ze spillen. An doduerch ginn dann d'Autoen e bësse modifizéiert, wou mer een Rambock drop bauen a mer fueren da mat engem Ball vun 1,30 Meter Héi, deen aus Stréi ass a mat Plastik ëmwéckelt, wou mer jo da mat zwee géint zwee an zwee an enger Ekipp spillen a probéieren all esou vill wéi méiglech Goler ze spillen. Eng Partie dauert all Kéiers zweemol 5 Minutten, et ass 5 Minutten, da gëtt d'Hallefzäit gewiesselt an dann sinn am Ganzen 10 Minutte Spillzäit. Reng Spillzäit, wa lo eng Depannage oder eng Panne um Auto ass, déi gëtt nik gerechent. Dëst Joer sinn 13 bis 14 Ekippen ugemellt an jo dat sinn a 3 Autoen an domat wäerte mer schonn den Dag och ronn kréien. Mir sinn als Landjugend well vun Ufank un dobäi an dat hei gëtt elo dat sechst oder siwent Joer. Mir hunn zwar keen Auto méi dee vun Ufank un dobäi ass, ausser an een vum zweete Joer, mee de Rest déi hunn sech all opgeléist an mir hunn all Joer e bëssen nei Autoe gebaut. Jo, et geet alt ëmmer vill futti, wéi dat esou ass bei esou engem Sport. Wann s de e bësse besser oppass, dann geet dat och. Mir probéieren ëmmer gutt opzepassen, well esou gär schrauwe mer och net. Dat Wichtegst bei der Bott, do muss een oppassen, datt ee keng schaarf Kanten um Auto hott, well soss ass se ëmmer futti an dann ass ee och relativ vill Aarbecht, fir déi dann ëmmer nei ze wéckelen, well wann se eng schaarf Kant ass, da rapps de Plastik ronderëm freck an ass de Ball de Ball ungeféier futti.